Kapala Kejaksaan Negeri Toba Samosir manang Kajari nunga marganti. Di pergantion ni Kajari on dipatupa do ulaon pisah sambut di pendopo rumah dinas Bupati di ari Sabtu tanggal 27 bulan 2 na salpu. Andorang so marganti jabatan ni Kajari Toba Samosir di ari na salpu, i ma Amang Robinson Sitorus jala nuaeng pinda ma nasida gabe asisten pambina di Kejaksaan Tinggi Riau. Pengganti ni nasida nuaeng on i ma Amang Baringin Pasaribu. Andorang so dipapinda tu Toba gabe Kajari hian do nasida di Kejaksaan Negeri Landak Provinsi Kalimantan Barat. Di ulaon pisah sambut i dipasahat Amang Robinson do hata mauliate tu saluhut partobaon ala boi do nasida mandalanhon jabatanna dohot denggan. Oleh sebab itu, saya mohon maaf jikalau dalam, ketika saya bertugas di Kabupaten Toba, saya mohon maaf. Saya akan tetap berkoordinasi dengan Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, Pak Sekda, dan Forkopimda, bagaimana kita membuat pola kerja, bagaimana kita membuat sistem kerja, tata cara pencegahan tindak pidana korupsi biar tidak ada di Kabupaten Toba Samosir. Marpangidoan do Amang Baringin Pasaribu asa anggiat rade saluhut masyarakat mangurupi nasida padalanhon uhum na tingkos di Toba on. Sian Kabupaten Toba, Tim Toba TV mambaritahon.